Lubię dzisiaj powiedzieć. No, Kosi. Kosi. Daniel! Kosi, łapsi, pojedziesz do babci. Kosi, łapą i pojedziesz do babci. Też śpiewa. No. Kosi. Daniel? Kosi, rób kosi. Daniel? Rób kosi. Daniel? Tak, kosi. Co to za rupuk? Kosi, rób kosi. Kosi. Oj, dziadek, rób kosi. Kosiła babci, pojedziemy do babci, a od babci do taty, tam jest piesek kudłaty. Ale... Co tam za krzywda? Aha, ty chcesz zobaczyć płyniemy, tak? Pokaż jej, jak ona wróci. Co ten wystawia? Daniel? Ja powinienem być pokazał. No kosi. Pięknie kosi. Kosi. Co to tak kosi robi?